Snăn, lŏ kkuh kơ jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng kăp dôk đĭng hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan, đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn hruê anei, ơ găp djuê êpul, jing hruê 27, mlan 6 thŭn 2022. Snăn ti ala čar Mi dih, jing čar Amêrik, ñu pia ti Washington DC. Êđê lač sang kô̆, Yuăn lač dŏ tòa Nhà Trắng, dŏ Quốc hội Mỹ. Snăn arăng bi kƀĭn kơ bruă Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng drei arăng bi kƀĭn, ñu pia chiến dịch toàn cầu. Ya ngă klei kƀĭn anăn jing bi kƀĭn kơ klei tar rŏng lăn ala anei, jing kbŭt čar gŭm iêu bi kƀĭn, kể cả Việt Nam. Kơ klei êngiê kơ anak čang ƀuôn, kơ klei êngiê kơ klei đăo. Msĕ snăn, ơ găp djuê êpul. Snăn, kơ jih klei anăn, dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm đă lă lâo dih, anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng drei dôk hdĭp msĕ si djăp boh anôk, djăp msĕ si boh war, boh kdriêk, msĕ si ñu pia, kâo khăng ƀâo, leh anăn Yuăn klin ăt lač msĕ mơh êma boh tỉnh Tây Nguyên. Si ngă, amâo mâo arăng thâo drei ôh, msĕ snăn. Si ngă arăng amâo thâo drei, kyua ya ngă, jing ñu pia truyền thông đại chúng drei, leh anăn dŏ čih ĭt, ñu pia kâo khăng pia lu blư̆ hŏng klei Yuăn. Gửi cái đơn gửi cho đặc phái viên Liên Hiệp Quốc amâo mâo ôh. Leh pô čih ĭt kăn thâo leh mơh, kăn mâo êlan leh mơh. Snăn, êpul điêt dôk ti ala čar Thái Lan anei, dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2019. Snăn phung hmei jing kiêt mkŭm mmông leh anăn mâo wăt ñu pia văn phòng luật sư, snăn hmei čih ĭt kơ grăp hruê, grăp mnĭt, grăp mmông, kơ klei knŭk kna Yuăn klin ngă jhat ƀai kơ anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng. Snăn arăng thâo ơ găp djuê êpul. Snăn, ti hruê anăp anei jing hruê 28 mlan 6 thŭn 2022, arăng srăng bi kƀĭn prŏng. Tinăn, ya ngă, kơ klei êngiê klei đăo, kơ klei knŭk kna Yuăn klin Việt Nam dôk ngă jhat ƀai kơ anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng drei. Kơ klei knŭk kna Yuăn klin Việt Nam dôk bi mdjiê anak ƀuôn sang drei, anak yang ƀuôn drei, kơ grăp yang hruê ƀlĕ ơ găp djuê êpul. Msĕ snăn, ti hruê anăn, brei diih, ơ phung găp djuê êpul, ơ phung amĭ ama amĭ anei prŏng ayŏng amai adei, ơ phung yang ƀuôn, phung ƀuôn adei, dŭm anei kdih, brei diih kăp đĭng hmư̆. Kơ hruê anăn jing hruê 28 mlan 6 thŭn 2022, ti čar Mi dih jing 9 mmông. Aguah bi ti ala čar Việt Nam jing msĕ si 8 mmông tlam. Brei diih ƀuh, brei diih dlăng, brei diih thâo. Leh brei wăt diih jhŏng hưn kơ klei knŭk kna Yuăn klin Việt Nam dôk plah mă lăn ala êa juh drei, dôk bi mdjiê drei, dôk ngă jhat ƀai kơ drei, ơ găp djuê êpul. Kâo tuôm lač lu blư̆, kâo tuôm hưn thâo hŏng diih lu blư̆. Msĕ snăn, si ngă, kâo tuôm hưn hŏng diih, kâo tuôm lač hŏng diih. Si nik dŏ anei ñu pia arăng ka thâo kâo lač êlâo leh. Yua ya ngă, jing Y-Pum Ƀuôn Yă, hlăm găp djuê êpul drei. Knŭk kna Yuăn klin ngă jhat ƀai krư̆ thŭn 2001. Ñu krư̆ jing 8 thŭn. Yua ya ngă klei krư̆, klei krư̆ anăn lĕ jing anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng drei nao akâo klei êngiê kơ klei đăo. Hlăm anăn akâo tlâo mta. Mrô sa jing êngiê klei đăo, tal dua jing akâo bi wĭt lăn dŭn knuih aê đưm. Tal pă jing êrô êbat về mặt nhân quyền, amâo guôn ngă hră ôh. Ƀiădah si ngă, knŭk kna Yuăn klin Việt Nam kơ đáp trả, kơ trả lời ñu mă krư̆ Y-Pum Ƀuôn Yă jing 8 thŭn ti Nam Hà. Leh wĭt leh, ară anei lŏ nao dơ̆ng. Kyua ya ngă, ñu amâo brei đăo ôh. Ñu amâo brei kkuh mpŭ kơ Aê Diê ôh. Ñu amâo brei drei msĕ si dôk hnŭk ênang, êđăp ênang ôh. Ñu bi mdjiê drei hŏng klei hgăm, bi mdjiê drei hŏng êdeh. Bi klei hgăm si ngă, ñu ngă êdra gŭn. Bi hŏng êdeh si ngă, jing tầm ngắm của Cộng sản Việt Nam ñu theo dõi từng giờ, từng phút, từng giây, từng ngày, từng tháng. Snăn ñu juă hŏng êdeh ơ găp djuê êpul. Snăn kơ jih klei anăn, kơ bruă anăn si ngă. Snăn ti hruê anăp anei, mlan anăp anei, msĕ si hruê 28 mlan 6 anei arăng srăng đưa vấn đề anăn trước Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc, yua klei mă krư̆ Y-Pum Ƀuôn Yă anăn jing mrô sa ơ găp djuê êpul. Tal dua leh pô jing Y-Êzik, Y-Êzik, mục sư Y-Êzik, msĕ snăn. Kơ jih klei anăn si ngă jing ñu srăng nao jing tlâo vấn đề. Đơ anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng drei, riêng drei, quan tâm đặc biệt, msĕ snăn. Tal dua, jing tal tlâo si ngă. Klei kơ msĕ si bi mdjiê anak ƀuôn sang drei, anak yang ƀuôn drei, kâo tuôm lač lu blư̆ ơ găp djuê êpul. Msĕ si Yuăn klin bi mdjiê. Hlei pô ñu bi mdjiê, jing ñu mplư. Nao mă bruă ti čar Arab Saudi. Leh tinăn, truh tinăn, ñu yua msĕ si yua hlŭn. Yuăn msĕ si Yuăn êman. Hlei pô bi mdjiê anăn, jing bàn tay của cộng sản. Ñu pia ném đá giấu tay. Ñu brei phung Arab Saudi bi mdjiê. Msĕ snăn. Bi tơdah drei dôk ti ala čar Việt Nam sĭt kăč ñu bi mdjiê, ñu bi mdjiê drei. Hŏng mnêč hgăm msĕ kâo lač knuê. Triệt sản. Si ngă dŏ triệt sản anăn, ñu čiăng kơ djuê ana drei, găp djuê drei. Ka luč ôh nòi giống drei. Hruê anei, hruê mgi. Ka jih ôh, hruê mgi, hruê mgi. Ka jih ôh, jing mlan anei thŭn dih. Jih jang hàng thế kỷ, drei srăng đi vào ngõ cụt. Yua ya ngă, ni drei. Ñu triệt sản, Êđê drei ñu puah hĕ leh. Mlŏ mâo mjeh mjing ôh, snăn knŭk kna Yuăn klin cộng sản Việt Nam dôk bi mdjiê drei ơ găp. Snăn jing tal sa. Tal dua, klei anăn jing phung drei amâo lŏ lĕ pŭt ôh, amâo lŏ lĕ mnêč ôh. Snăn ti anôk sơ hở, sang knap, sang ƀun, sang plei, sang mñai, mâo tloh klei tla nư, amâo mâo mnơ̆ng ƀơ̆ng huă, snăn ñu nao dỗ dỗ, Yuăn lač. Ñu nao lač đích thân ti sang gia đình Xuân, Siu Xuân. Brei nao mă bruă ti Arab Saudi dih, đổi đời ñu lač. Ƀiădah tui si ngă, nao bi mdjiê găp anăn, găp anei jih pul lač. Bi dŏ klei bi mdjiê lĕ, jing kâo amâo lŏ lač ôh. Kâo amâo lŏ yăl dliê ôh, ti ih ƀuh leh, hlăm ƀuôn ƀăng hmei mđung leh. Si ngă hmei hưn. Phung êpul điêt dôk hdĭp ti ala čar Việt Nam. Dôk hdĭp ti ala čar Thái Lan anăn msĕ si klei. Phung êpul Montagnard Center for Justice anăn. Leh ñu pia anak čư̆ čhiăng kgŭ klei kpă ênô. Klei Yuăn người thượng về công lý. Hưn hŏng Kamsa. Hưn hŏng FBI, Interpol. Dŏ anăn jing arăng mâo mă bằng chứng, Arab Saudi hŏng Yuăn klin Việt Nam dôk bi mdjiê drei, snăn arăng phơi bày vấn đề anăn trước ñu pia Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Ti anăp anei, đơ riêng Việt Nam drei, msĕ snăn. Snăn brei diih kăp tui dlăng ơ găp anei jih pul. Anăn yơh jing, hdră knŭk kna Yuăn klin bi mdjiê drei, hdră Yuăn klin dôk bi rai drei, hdră Yuăn klin čiăng bi jih mjeh mjing drei ơ găp anei jih pul. Msĕ snăn, snăn kâo čiăng hưn kơ diih, brei diih thâo. Hruê mgi, brei diih tập trung dlăng kơ klei anăn. Msĕ snăn. Leh brei jih jang diih jhŏng hưn mdah kơ klei knŭk kna Yuăn klin dôk ngă jhat ƀai, dôk plah mă lăn ala êa juh diih, đăm diih dôk kriêp ôh. Brei diih hưn hŏng hmei, leh hmei hưn hŏng arăng. Snăn, bi tơdah ih nao mbĭt hŏng ñu, đŏng lua mbĭt hŏng ñu amâo jhŏng hưn ôh. Sĭt nik dŏ anăn jih jang drei. Aê Diê lač leh. Hlei pô jing roh Aê Diê jing găp hŏng lăn ala. Hlei pô jing găp hŏng lăn ala ñu pô anăn roh Aê Diê. Hlei pô đŭng klei soh, guôm klei soh Yuăn klin knŭk kna Việt Nam jing pô anăn kâo čiăng lač. Ñu sa ai hŏng Yuăn klin. Ñu bi mdjiê amĭ ñu pô, bi mdjiê ama ñu pô. Kể cả ñu pô ăt ñu bi mdjiê mơh. Brei jih jang phung drei jhŏng ơ găp anei jih pul. Snăn kơ bruă anăn ơ găp anei jih pul. Snăn kơ jih klei anăn. Yuăn klin ngă kơ drei amâo mâo kdŭn ôh. Yuăn klin ngă kơ drei jih mnêč anăn mnêč dih, jih mnêč dih anăn mnêč dih, amâo thâo jih ôh. Msĕ snăn. Leh anăn msĕ mơh, phung anak Đêga drei. Ti anôk drei nao, ti anôk drei dôk, drei brei drei mâo klei mĭn. Amâo djŏ ôh drei nao, leh truh tinăn drei dôk kriêp. Drei dôk tinăn yơh, dôk ñăt tinăn yơh. Drei dôk guôn mă msĕ si Yuăn lač sống động anăn. Drei amâo lŏ hưn hŏng kbŭt čar hgŭm. Drei amâo lŏ blŭ klei anei klei dih ôh. Drei dôk kriêp. Leh drei dôk kriêp, drei dôk guôn nao ti ala čar Mi. Leh truh ti ala čar Mi, drei huĭ Yuăn bi mdjiê drei, drei amâo jhŏng blŭ ôh. Čiăng wĭt mdei. Ƀiădah dŏ anăn diih, leh anăn kâo jih jang drei thâo klei anăn. Tơdah ih dôk kriêp, Yuăn kăn rông ih lei. Yuăn lač ih jing đối thủ kâo, kâo mplư ih miễn sao, kâo mdjiê ih, kâo hmư̆ ti knga kâo. Leh anăn Yuăn lač thà hơn bắt nhầm còn bỏ sót. Ih ƀuh yơh, klei Yuăn blŭ. Snăn phung hmei, kâo jih jang wăt Y Quynh, wăt msĕ si wa ñu, Ama Lư. Amâo mâo số lui ôh, chỉ số tới thôi, Yuăn lač. Djiê, amâodah hdĭp tui si Aê Diê. Ƀiădah dŏ klei soh Yuăn klin knŭk kna Việt Nam, ngă jhat ƀai kơ djuê ana hmei, hmei hưn yơh. Hmei amâo lŏ mdăp ôh. Hmei amâo lŏ čiăng ñu pia che giấu ôh. Kơ jih klei anăn brei kbŭt čar hgŭm thâo, leh brei arăng mkra, amâo brei arăng lui dôk snei ôh. Hmei đuĕ, kyua ya ngă, hmei đuĕ kơ klei Yuăn klin tiŏ bi mdjiê. Hmei truh tinei hmei mơak leh. Dôk tinei, 5 thŭn, 10 thŭn, 20 thŭn, khă hmei djiê mduôn. Tơdah hmei wĭt Việt Nam sĭt nik, amâo mâo lŏ djiê mduôn ôh. Djiê djăl yơh, mrô sa msĕ kâo lač knuê. Djiê ung thư gan, tal dua djiê kơ êdeh. Si ngă ung thư gan, ñu iêu ih, 5 hruê, 10 hruê, 20 hruê. Ih amâo dưi ư ôh êa, ih amâo dưi ư êsei. Ih ƀơ̆ng êa dŏ ñu, hlăm anăn mâo êa drao leh. Leh mâo êa drao si ngă ñu nao, bi hung, hung amâo dưi lŏk ñu nao gan, gan dưi lŏk ñu, ung thư gan, tổn thương gan ih djiê. Mrô sa, tal dua si ngă, lu djuê ana drei. Wăt mục sư, wăt pô ñu bi mŭt anăn, msĕ si yang kăn ƀuôn Tara ƀuh yơh. Ñu juă hŏng deh. Mrô sa, ñu ƀuh leh ih, ñu theo dõi leh ih ti anôk ih nao. Tăm ngăm ñu leh. Miễn sao ñu mâo mdjiê ih, msĕ ñu lač knuê. Tao lừa anh, miễn sao tao giết được anh, anh là đối thủ của tao. Ƀuh yơh. Jih klei anăn knŏng drei djiê đuč. Anăn jing djiê tal dua. Hŏng deh. Si ngă, ñu theo dõi leh. Mơ̆ng mâo mdjiê ñu, ñu tŭ anăn msĕ snăn. Snăn mơh dŏ kâo lač ung thư gan anăn. Ñu dưm êa drao ƀai êsei ƀai anăn ih, ih djiê. Ih huă ñu krư̆ djă kơ̆ng leh. Ƀiădah jih klei anăn, ih hưn hŏng ƀuôn čar gŭm mơh ti anôk hưn. Arăng lač ih luar. Si ngă mâo luar. Jing làm cho cộng đồng quốc tế không thể can thiệp được một cái chết rất hợp lý. Ih ƀuh yơh, tơdah ih biă êlan, lu deh drăm, gơ̆ djiê mă, ăt djiê mă arăng lač. Tơdah ih ung thư gan, ăt djiê mă arăng lač. Mei gơ̆ msĕ mơh, ih mâo êlan blŭ. Snăn jing nĕ cộng sản, bàn tay của cộng sản sẽ ñu mdjiê, siu suăng ti čar Arab brei drei ƀuh. Ƀiădah si ngă, cuốn băng ghi âm dịch sang tiếng Anh, tiếng Mỹ, tiếng Pháp, mâo jih leh, snăn arăng tŭ ư, snăn arăng đưa vấn đề anăn vào ngày 28 tháng 6 năm 2022 anei, ơ găp ni pul. Kơ jih klei anăn, snăn, êlâo kâo mjưh, klei hưn dah găp ni jih pul, leh anăn tăm tăn găp ni jih pul, kâo bi mni lač jăk lu, knŏng